Horas ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen on. Jala adong komen ni amanta, ise panggora-gorana, Inang? Si User, ate, si User aha on, User ma i. User? Gultom. User Gultom. Ma dia ma komenna, Nang, dokkon da Inang ma asa nialusan. Nunga marambalangan be sarita mon bah, sarita ni marga na asing do i. Jala ndang pola hupatolhas turi-turian ni marga nampunasa turi-turian on. Oh, gabe. Nunga marambalangan be sarita mon bah. Di sarita mon. Sarita dia do maksudna nuaeng, Amang, Inang, na marambalangan on? Di YouTube na binaen on do maksudna ra ate. Di partording ni angka ompunta na marsangap on. Marambalangan idokkon. I do? I do. Oh, songon on do, Amang, da. Songon mangalusi pollung ni damang si Sangkababa on, nunga marambalangan. Jala toho do i. Ai sai lalap do, Amang, marambalangan do hata sitoho-toho i tu portibi on. I do sidohononku tu damang. Jala pollungkon damang, dia na marambalangan i asa nialusan, alana santabi. Mulai sian binaen pe YouTube on, nunga hudok, Amang, mulai binaen YouTube on sian A sahat tu Z, tanggung jawab do iba mangalusi na binaen on. I do sidohononku tu damang. Jala torus da Inang, dia ma komen ni mana asa nialusan. Jala boasa di na holom borhat? Oh, masuk. Halak na hona lelean do sian sada huta i, i do umbahen borhat borngin. Gabe. Alai molo manjaha on, Inang, pagogo da Inang, suari da Inang. Maksudna disi hape berarti ompunta si Raja Sonang Pandiangan na borhat sian Tono Urat, boasa di holom ninna ate, holom ni borngin i do? Olo. Berarti molo jolma na borhat borngin, borhat borngin na hona lelean. Lelean. Gabe, gabe ma. Alusan ma ate. Dison ma hita nian, Amang, marpingkir jala mandior i rohanta. Dison ma hita salomo manat pomparan on. On ma bisuk na binaen ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan i, ompunta Pamopar i, ompunta Panuturi i, Ompung Tondi i. On ma bisuk naung nijalona sian panompa i. Dison ma hita asa marpingkir, Amang, da. Jala nga mulak-mulak nialusan on. Ndang olat ni, ndang on be ni anu. Bisuk do na binaen ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan umbahen na borngin dipaborhat uratna i manang ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Jala muse dipaborhat imana martonga borngin. Alai dung dipaborhat ompunta si Raja Sonang Pandiangan, dung borhat ompunta i manogot ni ari, pintor laho do ompunta Raja Parhutala Pandiangan mangaluluhon tu hahana. I ma Sinaga dohot Situmorang. Jala on pe na marbisuk do ompunta na marsangap on. Jala muse di balik ni on na mangalajo do, olat ni dia do pomparan ni ompunta Toga Sinaga na tading di Sitolu Tali dohot pomparan ni ompunta Toga Situmorang na tading di Sitolu Tali, boha, hot do tong di halak on padan na nilean ni ompunta si Raja Lontung di Sitolu Tali i? I do sada da. Ai na mangan cubo do imana, boha. Hot do di halak on, hahangku na dua nai. Dung borhat borngin i manogot i, pintor laho do ompunta Raja Parhutala Pandiangan mandapothon hahana Sinaga dohot Situmorang, bawa na so di huta i be tading ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Alai tutu. Ro ma tutu hata ni sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang na tading di Tano Urat. Ndang ditanggapi alualu ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, siparsip halak i sude. Hape ndang diboto Sinaga dohot Situmorang bisuk do na binaen ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, jala na mancubo hahana i do ompunta on. Asa dison hita salomo manat tapingkiri, Amang. Ala ni aha? Ala adong padan di Sitolu Tali. Arti ni Sitolu Tali na di Tano Urat, sisada pangomoan, sisada harugian, sisada anak, sisada boru. I do lapatan ni Sitolu Tali tong. Arti ni na di Tano Urat, Amang, jala holan di Tano Urat do adong songon i. Jala sian tano urat do borhat ompunta si Raja Sonang on na paulak jampalan tu Onan Runggu. Jala boasa tu Onan Runggu? Adong do artini, adong do lapatan ni, amang. Ia siparsik ma hana na dua. Ia dung gabe raja ompunta si Raja Sonang, naung pe na borhatna tu Onan Runggu. Dung raja imana nga gok ugasanna, tor ro do hatop muse manuntut Sinaga dohot Situmorang tu ompunta Raja Parhutala na marsangap i. Dia ma didok halak i? I do tutu banggi doli. Nga das tu sipareon, nga das tu barita i tu hami. Naung gabe raja anakta si Sonang Pandiangan di Onan Runggu. Ia i pe do banggi doli. Padan na lehon ompunta si Raja Lontung di hita Sitolu Tali. Ingkon sisada pangomoan, sisada harugian. Naung raja imana gok ugasanna, ingkon bagi toluonta do ugasanna na di Onan Runggu, inna Sinaga dohot Situmorang. Alai dia ma dibaen ompunta Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i mangalusi hahana i? Toho ma i tutu hahadoli, pollung ma i ate. Sitolu Tali, sisada pangomoan, sisada harugian, sisada boru do hita dohot sisada anak. Na denggan. Alai marpanungkun ma jo ahu. Di tingki na ro ahu mandapothon hamu, di na so tarida urathu manang anakta si Sonang Pandiangan ndang dison. Boha, adong do hamu na mangaluluhon, ialusi hamu pe ahu daong ate, siparsik do hamu sude. Ia songon ari pe do ba, dahahang. Ia dung gabe raja anakta i, ingkon bagi toluonta ninmu ugasanna di Onan Runggu. Ia ndang adat ndang uhum binanmina da bang. I, inna ompunta na sangap i, na bisuk i mangalusi hahana Situmorang dohot Sinaga. Ia pangomoan ingkon bagi tolu. Ia tingki na so tarida urathi dohot anakki, hululuhon hamu, ndang parduli hamu. Ai ndang adat ndang uhum baenanmu. Mulak ma Sinaga dohot Situmorang, ndang boi be igulut, isondot parmundur i Sinaga dohot Situmorang anggo ndang hona bagi do ugasan ni ompunta si Raja Sonang na i Onan Runggu. Mamollukkon gabe ma hita i na pomparan on ate, tarlumobi ho, amang da, dohot ahu. Ndang ibagi Sinaga be dohot Situmorang ugasan ni ompunta siampudan i, na di Onan Runggu i. Mamollukkon gabe ma hona amang ate. Alani aha? I ma bisuk ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. I ma na mangalangka borngin i da bah. Asa manang. Jala sai godang, dia pe naung sungkun on amang, sadia. Jala ahu ndang na muruk da. Molo tung gogo soarangku amang, tarsongon i ma ho rabangku na marpollungon amang da. Jadi songon i ma jo, songon mangalusi, boasa mangalangka borngin na damang, tarsongon i do amang ate. Molo adong na hurang tangkas, dokkon damang, sian i alusan. Dok muse inang, dia muse pollungna, dokkon da inang. Nga be, on ma ra alus ni on, jala alani i do sahat sadari on dipaloas jolma. Ndang dipaloas jolma molo pinda huta manang jabu, ndang i haholom ni ari, i ma ra i kan? Olo, baik i do, baik memang i do, i do sitohona. Unang ingkon molo boi itiur ni ari. Ai wajar do i, jala i do sitohona. Torus on da inang. Didok ho muse, adong ninmu bodil. Bodil sian dia ma i? Alana masa tingki i pe ndang adong dope bodil di huta i. Ison ma nian amang, manjagung-jagung ma hita te. Unang sai holan na di rohami. Ai ndang na di rohami do na naeng, apalagi paragama do ho naeng amang. Boha? Na di roha ni jolma i do na naeng pacocokon tu panompa i, husungkun jo. Na di roha ni na tinompa i do, manang hita jolma on do na naeng padomuonta tu panompa i, manang na di roha ni panompa i do naeng sidihutanta, alusi jo tong. Baen damang jo tanggapan jo tuson jo. Boha? Na di rohanta on do ingkon naeng pacocokonta tu panompa i, manang na di roha ni panompa i do na naeng sidihutanta, alusi. Songon i do nang pargolli-gollion i on amang. I roham do songon ari, adong do bodil, nga adong hara bodil. Ai molo hudokkon annon aslina i, ndang diboto ho. Molo na jolo, nga, i ma nidokna ultop. Ni? Adong, i ma ultop. Ai molo hudokkon ultop, mungkin ndang diboto umum. Jadi arti ni ultop i songon ari idok ma bodil. I do do ba. Jadi i ma jo taringot tu pollungmu hata bodil on ate. Ultop do i. I do na jolo adong ultop. Iultop, ibom, iultop sian tao, ialusi sian dolok inna. Jadi molo hudokkon ultop do ba, ndang diboto angka na songon hora, ndang botoonmu i. Jadi ndang na di rohami naeng pacocokon tu ompungta i, ndang. Ai sama na hita amang da. Torus da inang. Dia muse pollung da inang. Jadi dongeng patabo asa modom do caritamu. Gabe. Dongeng patabo modom do caritamu ninna. Jala nunga hudokkon i amang da. Mulai adong YouTube on sahat songonari dohot tu na laho ro. Ndang na di rohangku i amang da. Ndang na mamungka songonari be au. Naung adong hian do i. Alai marhite maju ni jaman on, alani HP-HP nuaeng, YouTube on, binaritahon ma i muse amang, niulakhon. Naung adong hian do i. Jala ndang podangku i da amang. Ai molo au amang jolma pardosa da. Jolma pardosa da. Jolma na susa i portibi on. I do. Alai tutu marhite maju ni jaman on, hupaboa muse i naung niulahon ni ompunta na marsangap i. Nah, jadi on poda ni ise on, ndang podangku amang da au. Poda ni ise, poda ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, na bisuk i. Poda ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Podana do on amang da. Pollungna do on, hatana do on. I do. Jadi torus da inang, dia muse. Au marga Gultom. Jala tangkas do huboto songon dia turi-turian ni ompungku Raja Sonang. Oh, gabe. Jala saotik nai amang da. Andorang so ro barita na uli on, andorang so ro ompunta mambaritahon on marhite soranganna marhuta-huta tu portibi on pada taon 80-an, songon na di roham songonari do di rohangku hian. Pas songon na di rohami do. Alai dung ro ma barita na uli on, ro ompunta i mamodai tu portibi on, i, marhite soranganna dohot marhite tondina. Tarida ma songon on amang da. Anggo gogo ni jolma do dohot parbinotoan ni jolma ni portibi on, ndang boi baenonna songon on amang da. Jala ndang au na mandokkon ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan, tidak. Ise? Na bersangkutan sandiri i. Halakna sandiri. Panuntunna sandiri. I do. Atik boasa songon na so masuk akalmu ompunta si Raja Sonang i ndang marga Pandiangan. Ai husungkun ma jo amang. Ai ompunta si Raja Sonang on adong do inongna? Ai kan adong do inongna on. Adong do amongna kan? Hahana adong, itona adong. Hahana ise? Si Raja Humirtap marga Pandiangan. Ai boasa hahana marga Pandiangan, hape imana ndang adong margana? Songon dia do nangkin amang? Sadar do hita boha? Salangkon ni alak ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on adong do kan? Ise ma i? Ompunta boru, boru Tindaon. Salangkon ni alakna nunga boru Tindaon. Na manubuhon imana ompunta boru, na manubuhon ompungku, ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, dungkar sian dia? Sian siubueon ni ompunta boru, i ma boru Simbolon. Salangkon inongna do ba nga boru Simbolon. Bapakna ise, amongna ise? Ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Ia bapakna do ba Pandiangan, berarti anakna pe Pandiangan ma. Salangkon na ni alakna nga marboru, boru Tindaon. Boru ni raja i, Raja Tindaon. Hape imana ndang adong marga. Ai hita sandiri jo marpikir. Pikiran tobok-tobok jo tabaen. Jadi. Alai ingot. Mungkin ra molo halak Kristen do amang da, ate. Ingot, adong do hata i na mandokkon. Ha? Manang ise na mambunihon ahu di portibi on, bunihononku ma imana sogot i jolo ni damang. Alai ingot, ise na papatarhon ahu di portibi on, papataronku ma imana sogot i jolo ni damang. Inna ate, hata ni ise? Adong do songon i pollung ate, adong do hata ate. Jala ompungku, ompungta si Raja Sonang i pe do ba songon i do ba. Manang ise na mambunihon ahu di portibi on, bunihononku ma imana sogot i jolo ni damang. Alai ise na pataridahon ahu di portibi on, papataronku ma imana sogot i jolo ni damang, inna. Hata ni ise? Hata ni ompunta na marsangap i. Hata ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i, na sangap i, ompung panuturi, ompung tondi i. Songon i do amang da. Jala ingot, ndang malua tondinta sogot ala na tapangke marga Pandiangan, daong. Ndang malua. Ala sude hita jolma ni portibi on amang mandokkon ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan, ndang tamba be ompeng ni amang, daong. Daong. Ala sude hita mambunihon, tadokkon ndang marmarga, Ndang moru be ompeng ni. Nga adong ompeng ni panompa i, alani aha? Marhite pangulahonon ni imana di tingki ngoluna. Jala nga mulak-ulak nidokkon amang da. Ndang hita pe angka pomparan on, ndang malua tondinta sogot, ia sude hita mamangke marga Pandiangan. Alai boha ma tutu, mangula hita di bagasan porlak ni ompunta Toga Pandiangan. I do amang da. Ai anggo malua do tondinta sogot tu surgo i alani na tapangke marga Pandiangan, ba ro angka dalle do, tai sude gabe marga Pandiangan. Alai na wajarna i ma ate. I do sidohononku da ba. Jala ndang adong ison paksana ma. Ai adong hata hubege nangkaning mandokkon di komen mon, sampe hona mate pe au tong do marga Gultom on nimmu. Ai la iba ai na mang, ndang. Ai so adong sipaksa i so, ndang. Buat ma silomo ni roham, ulahon. Tu siamun do ho, dalanhon. Tu sambirang do ho, dalanhon. Alai holan on. Ai marsijalo ompengna do sogot molo nga jumpa tingkina. I do tong amang. Ise manjalo i? Tondinta sogot. Ai molo daging on bebas do songonari. Bebas. I do. Ai la burju ho di ngolum on amang, jahat ho. Tong na i naung tumpalmi gabe jolma na mora ho, paradongan, tong nama i. Ndang gabe moru gasanmi, daong. I ma, bebas do, alai tutu jumpa ma sogot panguhumon i ate, ise ma manjalo i? Tondinta. I do sidok do ba, ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, ompung tondi, ompung panuturi. Manuturi, mamodai, mamodai, asa adong ngolu ni tondinta di ari sogot, i do sidok ompung tondi. Ndang na mamodai, asa gok artanta, asa tahan i tingkam. Daong. Nah. Jala muse. Naeng suguthononmu do, si portibi on ndang marmarga ompunta i, suguthon. Alai molo aha? Ndang boi hupapatar i seluruh portibi on, ndang apala holan Indonesia on. Ndang Indonesia on, ibu kota, ndang ibu kota i provinsi, ndang i provinsi i kabupaten, ndang i kabupaten i kecamatan, ndang i kecamatan, ndang apala i au sandiri, ingkon hujujung patuduhononku holan i na tolap au, ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Ibotona tolu, boru Pandiangan. Hahana sada, si Raja Humirtap, marga Pandiangan. Balak pulik ma holan imana ndang marmarga amang. Ba, ilu ni sogot da, ilu ni ompunta si Raja Sonang i, dohot ompunta Raja Parhutala i, ndang tartaon tondinta sogot. Boha pangabakan ni santete, ilu ni ompunta i tarlumobi nang ilu ni ompunta boru Simbolon i. Sai didokkon hamu si Sonang ndang adong margana te. Ai sai sibahenon do dungkar ninna ompunta boru i. Alai na digan i ma dohononmu amang. Denggan antong sungkun. Na digan hora ro ompunta i, sai hupatorang tu ho. Na molo penting, dia nomormu, sai mangkatai dohot ho. I do do ba. Alana au na patuduhon ise do ompunta i di YouTube on. Ndang na patuduhon si na donganku amang, boiku daong. Ai molo au jolma na susa do amang, jolma na pogos, jolma na leak. Jadi tor songon dia nang aha muse. Ulala, na ibereng ma ra YouTube na parjolo. Jadi ndang adong dope di masa i Gusting. Oh, jadi pajago do hamu mancerita tentang Raja Sonang. Gabe ma. Oh, maksudna ra dison, ibereng imana di YouTube i, huling-huling ni horbo na pitu i Gusting, ninna i te. Gusting, amang. Oh, bagus. Toho di do ba ndang adong Gusting na jolo i. Alai molo hudokkon do di YouTube on, hata na parjolo i, mungkin ho sandiri pe ndang iboto ho te. Langsung asli. Ai molo asli, ai molo aslina, isuru pangoli imana manggustingi ningku ate. Ai molo hudokkon nga iboto. Alai molo hudok aslina ndang iboto. Molo aslina, isuru ompunta pangoli imana manggustingi, manggotgoti. Mungkin ra ndang sude iboto, igotgoti, ilontiki. Ilontiki. Pake rabi. I do do ba. Ilontiki, igotgoti. Pake rabi. I do amang da. I do lapatan ni. Tor songon dia inang, dia ma sipollungna inang. Di masa i ndang adong dope taringot adat songon pasahat adat ulos na so lobur. Gabe. Gabe ma gabe. Boasa dohononmu amang ndang adong ulos pada tingki i? Ai alana Tuhan Jesus mangkatai tu portibi on pake perumpamaan, martorsa-torsa. Jadi ompungku, ompunta Raja Parhutala na sangap i, dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, dohot ompunta si Raja Humirtap i pe tong mangkatai di portibi on martorsa-torsa do da, pake perumpamaan. Tusi do torsa-torsa. Ai tusi do torsa-torsa. Pake perumpamaan. I do da ba. Ai pangido ulos na so lo buruk dohot na so lo suda inna. Anggiat tu si Raja Tindaon i. Berarti mangido panjaean. Ndang ulos songon ulos na tortor na pesta i. Ndang i na nijalo. I kiasan ni pangkataion. Berarti molo didok ulos na so ro buruk manang ulos na so olo sude ninna, ai dia olo buruk. Berarti pintor dapot roha ni Tindaon. Ai sama-sama angka raja na jolo na marsiantusan. O mangido tano panjaean. I do lapatanna da bah. Ndang tung ulos songon na pehonmu na sengka-sengka mi molo adong paradaton dongan. Amang, sai holan na naeng na di ho i do naeng, ndang na i ho mi naeng patudosonku tu ompungki da. Ai anggo na toho do na di rohami, ndang ro poda on da. Molo toho do na di roha ni pomparan i, ndang ro poda on da. Jadi na di roha ni ompungki do naeng baenon tu pomparan di angka na olo. Molo olo ho amang, diihuthon amang. Molo ndang olo, boan. Ai i do sai adong hata ni ompungki na mandok, andorang so hubaen adong. Horbo ni pia raja manggagat i balian ninna. Alai molo so lomo do roha, sai godang do sidalian ninna. Mungkin tarsongon i ma roha de. I do do ba mangati bu, idokkon ompunta. Ndang adong paksaan i son da. Bebas do hita mamilih tu si anu tu sambirang. On do nimmu, buat. Guntom na sauna mate na. Buat. Alai molo au da. Poda ni ompungki di hutangku, di hutonongku, i do do ba. Jadi taringot tu ulos i, ndang songon ulos na niampehonmi amang da, i ma taringot ulos na nitihanmon nangkin amang da. Ai holan didok mangido ulos, lean ma ia ulos na so olo buruk na so olo sude ninna. Berarti mangantusi Raja Tindaon, i ma pangkataion ni angka raja ma i amang da. Ndang songon pangkataion antara ho dohot au da. I ma molo angka raja na bisuk na mangantusi na jolo. Berarti ompungku si Raja Sonang Pandiangan mangido panjaean. I ma na nidokna pahalushon didok ulos ninna. I ma ulos na so olo suda, na so olo maturtur ninna ma i dia ma i. I ma na marrunggu sisongon ari i. Na niasang-asangkonmi amang da. I do. Alai holan on nian hudippo do gabe serep ho. Molo ai i do sai didok ompunta da ba na marsangap. Molo adong, lamu adong sidoponmu amang, lamu benget ho amang da. Lamu adong di ho, lamu hormat ho, lamu unduk. Jadi molo sian pangkataionmon do amang hunilai, lamu adong i ho, lamu sombong, unang i hasombongkon amang da. Alana ompunta si Raja Sonang i hansit do mamparjuangkon i hian. Hansit. Ompunta Raja Parhutala na sangap i hansit do tong mamparjuangkon i. Alai dung songon ari ma pomparan i lupa te gabe anggar, baen ma harobuan ma amang na i rohami amang da. Anggo au, daong, ndang suguthononku marga ni ompungki, papataronku di olat ni na tolaphu. I ma olat ni na tolap amang da. Nah, torus songon i nang. Boasa adong liang partabunian i? Abagu, gabe. Mandok gudali ma ra. O, mandok liang partabunian, mandok gudali ompunta si Raja Sonang i ate. Ai tu dia imana laho amang? Ai so na adong na nitandana i si. Goarna ma na martabuni. Ison ma imana, holan on na lungun ma roham ate, hudippo do gabe lungun ni roha amang. Ompunta i da ba ro tu na runggu, ndang na iboan sangkul hudali. Itanda ho do hudali? Ndang adong aha hudali, marangkunon ma muse. I, holan rabu do ibuat mangaliangi isi asa adong parjugukanna, isi ma imana maringanan jo. I? Holan isi na lungun ma roham ate, nga hea dalani ho si amang. Boha dibereng ho jo, dalani jo tong tusi. Bereng, asa hilala ho, jugut jo ho i gudali ompunta i jo. Marangan-angan jo ho isi ate. Boasa tusi mangicu tu dia. Ai ndang songon jolma songon ari jolma na parjolo. Molo adong jolma na jolo tamba tu sada huta, ndang iboto manang na sadia, tor hatop do i, iboan do on. Iboan do i, itahan. Ndang na songon ari, ndang songon saonari on amang. Bebas laho mangaranto husang huson, daong. Asa boto amang da. Jadi isi ma imana paima-ima, poda sian amongna. Isi ma halak i na boi mangkatai marhite parnipion. Isi ma imana paida-ida, idia do Raja Tindaon manogot, idia bodari, isi ma imana. Amang da, i ma liang ingananna i. Ai tu jabu ni ise? Sadangkon na baru tartangkup ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, ndang ipaboa na marga dia imana te. Ro Raja Tindaon dung itangkup imana. Dia do batur-batur ninna. Boto ho da batur-batur? Molo batur-batur marga. Ate? Jadi molo naeng malo do amang, patoru roham. I do tong. Unang malo ndang boi parsiajaran, oto ndang tarajaran. Amang da, molo songon na kasar. Untingkos ma au tu ho amang mangkatai posi. I do. Molo ompungki do, molo ompungta i do tu ho mangkatai posi, muruk tu ho, ndang tartaon ho saleleng ngolum muruk ni ompunta i. Molo au do muruk tu ho amang, mungkin alani aha? Sama-sama jolma do hita, sama-sama tinompa, sama-sama pomparan amang da. Apalagi jolma na susa di portibi on. Jadi tingkos ma au muruk tu ho amang, daripada ompunta na sangap i muruk tu ho. I do sidohononku tu damang. Ah, torus songon i nang adong dope? Jadi idokkon ma muse ison. Oh. Boasa ingkon selalu adong poda turun temurun ingkon pasahaton nami jambar tu namboru nami. Oh, gabe. Ai boi diadu roha i ate. Jala na saleleng on pe nga sering tutu ni aha on. Jambar tu namboru nami ninna tu ise, tu namboru ise maksudna? Ndang binoto, tetek na boru Pandiangan ma. Oh, ai na mandok jambar boru hasian i do hona i nama. Tarima i ate. Alai boha alusan dia, alai na so i non nidokkononmu ate. Alai ate boha i ate. Aku alusi ma jo ate. Alana songon on. Nga jotjot ni taringotan on. Na margoar si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak, Harianja, molo marulaon pe dia ulaon na saleleng on, ni on jambar nami, jambar tu boru nami, namboru nami, boru hasian, boru Pandiangan inna ate. Godang do songon i ate, hape jotjot do hubege i. Ia boru Pandiangan amang. Boru hasian ma di ho. Boru Pandiangan i ise amangna? Pandiangan amangna kan? Berarti na sai mamangke boru Pandiangan saleleng on, boru Pandiangan Pande dohot Pandiangan Situan Suhut. Ia boru Pandiangan Pande dohot boru Pandiangan Situan Suhut, igoarhon ho boru hasian amang. Jadi molo saleleng on na niudothon ni rusukmi amang. Gultom, Samosir, ia tu si ho do idothon ni rusuk. Boha do muse na, gabe. Na nitubuhonmi. Na nitubuhon ni, na nialapmu. Be na damang da. Gultom, Samosir, Pakpahan, Sitinjak, Harianja, Samosir. Molo boru Pandiangan, Pande dohot Situan Suhut boru hasian. Jadi, molo ni on muse, Gultom, Samosir, Pakpahan, Sitinjak, Harianja on, gabe boru aha ma? Asa manat hita. Jadi, i pe nga godang be ninonangan i, ninarnaran tu saleleng on amang da. Jadi asa manat hita. Jadi torus songon i nang dia muse. Hita boi do tabo angka sejarah, alai bah tarangrangi ma songon dia mambahen asa tu sadana hita. Jadi selanjutna, jala bukti na baru pe marpesta pomparan Raja Sonang sedunia. Oh, gabe, gabe. Masa ndang adong digora Pandiangan? Gabe. Ai na marpesta nidokmi, songon ho i ma memang, songon na di rohami ma ra i. Ai ndang adong boi paksaonku, manang ipaksa lakon ompunta i ndang boi ipaksa, apalagi au dohot ho sama-sama pomparan. Ai molo naeng gorahononmu, gorahon. Ia ndang nimmu molo ingkon na di rohami do. Ai au pe, tingki nga hulahula hudokkon, andorang so ro ompunta i mamodai, andorang so binege poda on, songon na rohami do tong i rohangku. I ma. Jadi dung hubege ma poda on, dung ro ompunta i mamodai, oh, berarti sala do hape angka na bangko na saleleng on, on do hape. Ala dapot rohangku, huaithon, husirathon i pingkiran. I do do, Bapak. I ma sai hubaen poda on, i do sai hubaen poda on. Asa marsada. Asa hubaen poda on. Jala muse. Boha ma dohononku songon na aha dohonon. Ate molo boha nian dompak hita mangkatai jo ate amang ate. Torus songon i nang, aha muse pollungna. Nang muse i ma ni mana. Ah, i ma. Jala sadihari ro Ompung Raja, Ompung Raja Parhutala i, jala di dia ro. Aga. Na manungkun do ho manang na papanas-panas songon i ate. Ison ma nian amang mamullukhon gabe ma ho ate. Bah. Anggo adong do di ho benget ni roha. Dohot ias ni roha. Bah. Roha pe ompungki ndang huboto. Ingkon i dohonon ma. On ma sada bukti. On ma sada partanda. Poda ni ompungta i ma sude na binaen on. Anggo ndang binoto hian na dok songon i amang da. Alana naung ro do, on ma buktina ma. Jadi, horas ma di hita saluhutna, songon i ma jolo hata sian ahu mangalusi angka komen na masuk tu YouTube on. Horas, horas, horas.